Selge sõnum 2019 on siis see üritus ja see, mille raames me täna siia oleme kokku tulnud ja mul oleks hea meel nüüd avasõnadeks kutsuda ürituse patroon, õiguskantsler Ülle Madise. Võime küsida. Armas Eesti Keele Instituut, head kokku tulnud. See on juba õige mitmes kord, kui teie kutsel on au siin seista ja ühe niivõrd olulise, ma tahaks siiski öelda sündmuse puhul, sõna võtta. Arvestades seda, et sündmused selles mõttes, mida minu hea lauanaaber ilmselt tunneb, leiavad tänavatel kahjuks täna ühtlugu aset, mida kinnitab kiirabiautode suur arv kõnniteed ääres, et siis teil kõigil on väga turvaline, ma loodan siin terve päev paigal püsida. Nii et lisaks sellele, kas see, et täna tõenäoliselt valgemaks ei lähe, kinnitab, et oleme õiges kohas. Selge keele liikumine ei tekinud tühjale kohale, nagu ükski hea asi ei teki tühjale kohale, ikka vajadusest. Ja mulle tundub, et see vajadus oli sama, millest rääkis Vabariigi president, et ehk siis me oleme jõudnud tänuväärselt sellesse inimühiskondade arengu etappi, kus sõnade abil kunstlikult loodud kastiühiskond on aeg lammutada. Kõikidel on õigus aru saada, mida riik nendele ütleb, mida ettevõtjad neile ütlevad ja mida üldse teised inimesed ütlevad. Ja see, kui sa suudad teisega rääkida nii, et aru ei saa, ei ole mitte tarkuse märk, vaid nagu üks minu lemmik tsitaate tõsi võõrsõnaga, et siis on tegemist pseudointellektuaalse šarlataniga, kes üritab teid lihtsalt vaimselt alla suruda. Nii et minu meelest selge keelekasutus igas inimsuhtlusi valdkonnas on ka lahkuse, hingesuuruse ja tarkuse märk. Tarkust ei pea tähistama arusaadamatu erialakeele ega ka siis sellise sõnastusega, mis loob kunstlikult ühiskonnas eraldatud kihte. Selge keele liikumine ka Eestis tänu Eesti Keele Instituudi ja paljude teiste tohutule pingutusele on vilja kandnud. Ka siis, kui ametisse asusin ja kui teie mulle tegite selle austava ettepaneku püüda seda liikumist sõna ja jõuga toetada, siis põrkusin ka ise sellele, et kui saadame lühikese ja selge teksti, ehk siis kirjutame inimesele või teisele riigiasutusele ainult siis, kui vaja, ainult seda, mida vaja, ja nii, et vastame küsimusele või ütleme seda, mida vaja. Siis esmalt põrkusin tagasi sidele, et see pole õige õigusteadus. Alla on käinud kvaliteet. Praegu seda enam ei kuule. Käisime hiljuti näiteks Keskkonnaametis. Ka nemad ütlevad, püüame, aga jube raske. Selgelt ütlemine võtab liiga palju aega. Aga me püüame. Muidu on häbi. Mitmelt poolt oleme kuulnud, et kõik vaatavad teiste asutuste kirjatöid just selle mõttega, et õppida. Kuidas saaks selgemalt, kuidas saaks paremini. Ja selle üle on kohutavalt hea meel. Ja veel üks mõte. Eesti keel on tohutu rikkus. Mulle tundub, et kõik need, kes püüavad iga hinna eest minna üle võimalikult ruttu inglise keelele, et nad lõhuvad midagi, mida meie esivanemad on suure hoolega hoidnud, ja nad lõhuvad midagi, mille nimel on üldse mõtet Eesti riiki hoida. Ehk siis nad lõhuvad eesti keelt. Kõik teie siin, kõik meie möödunud aastate ja ka seekordsed võitjad kinnitavad, et eesti keel kõlbab luuletamiseks, kõlbab filosofeerimiseks, kõlbab arstile patsiendiga vestlemiseks, kõlbab juristile oma teadmiste otsuste kirjapanekuks. Kõigile kõlbab. Ja see on just see, mis muudab meie kõrghariduse, meie teaduse ja meie omavahelise suhtluse eriliselt väärtuslikuks. Et see on see, mis teeb meist midagi, mis on maailmas väärt. Kui kas või mõnda varasemat võitjad meenutada, siis näete, Martin Järve ajast, tänu eesti keel oli, on maailmameister. Lahkus kehastab kahtlemata Annika Laats. Äirekeskus suudab. Maksu- ja tolliamet pärast seda, kui nad ei hakanud inimesele kirjutama, esiteks paneme teid vangi. Teiseks, nii pikk roduparagrahve ja seejärel olete jäänud 80 senti võlgu makske ära.
et niipea kui nad selle pöörasid teisi pidi, hakkasidki inimesed võtame ära maksma ja polnud pahased pealegi. Täitsa hästi läks. Nii et mulle näib, et sellest tohutust tööst, mida te olete teinud, on palju kasu. Kõik me oleme üheskoos püüdnud, püüame edasi ja et mitte pikemalt kinni hoida, tõepoolest väga huvitavate teemade juurde minekud, siis jõudu tööle, saame rõõmsalt tuttavaks ja loodan, et astume jälle ühe hea sammu selguse suunas edasi. Aitäh! Suur tänu! Siit sõnasabast kinni võttes, et kui meil tulevad need ideekorjed, siis ka see on suurepärane koht, kus saab kuulata, kuidas organisatsioon, mida lauanaaber esindab, on mingeid keele asju hästi lahendanud ja mõelda, et see on nii vahva ja hea praktika, kuidas me seda saaks nagu laiendada. Mitte ainult keskenduda sellele, nagu mõnikord juhtub, et noh, kõik mis halvasti. Vaatame seda head poolt ka ja mõtleme, kuidas laiendada. Aga enne kui me selle ideekorjani jõuame, on meil esimeses blokis kaks teemat lahti rääkida. Nendest teine on selge riik, aga esimene on selge keel. Ja kes muu oleks sellest parem rääkima kui keeleinstituudi inimesed, ehk et Katrin Hallik ja Katre Kasemits. Olge lahked! Oi, seda taob sees ja põksub rinnus, aga tahaks kõigepealt öelda seda, et nii hea meil on, et te tulite. Et te võtsite aega, te võtsite selle endale tänase päeva ülesandeks ja tulite siia mööda neid libedaid tänavaid, kuidas keegi, ja olete valmis kaasa mõtlema ja jagama ideid ja genereerima uusi ideid selle kohta, kuidas Eesti ametlik suhtlus võiks saada selgemaks, turvalisemaks ja usaldusväärsemaks, kui kasutada presidendi sõnu. Et need on need sõnad, mis tegelikult käivitavad ka kogu seda selge keele asja ajamist, et kuidas usaldus kasvaks, kuidas riigis oleks mugavam ja sõbralikum oma vahel suhelda. Ja see ei ole võimatu. Võtleme siis kõik kaasa ja räägime natukene võib-olla ka seda tausta, kuidas need ideed on sündinud, kuidas me täna siia kokku oleme jõudnud. Vahel, kui me räägime oma välismaa kolleegidega näiteks selgekeele konverentsil, siis sageli ütlevad välismaa sõbrad meile, et küll teil Eestis on ikka asjad hästi korraldatud. See on uskumata, kui hästi ja kui tõhusalt töötavad teie süsteemid ja kuidas te seda kõik teete. Ja pöörduvad meie poole küsimusega, just kui Eestis oskaksid kõik nii hästi IT-d ja just kui kõik oleksid siin väga osavad tõhusad riigiametnikud. Seda on tore kuulda ja tegelikult see on meie suur väärtus. Et julgegem seda tunnistada ja ka ise ennast sellest tunnustada. Ja mõeldes nende asjade peale, mis meil on olemas, millega me oleme nii harjunud. Kas või see sama riigi teataja, kus me pääseme ligi seadustele väga mugavalt. See on uus prototüüp, mida praegu katsetatakse. Kui keegi teile ei ole vaadanud, siis vaadake ja andke kindlasti mu tagasisidet. See kõik on imelihtne, see tuleb meile kõik ühes kohas kätte. Või vaatame edasi. Küllap olete märganud, milliseid vahvaid asju teeb viimasele ajal statistikaameti, kuidas ta keerulisi ja väga igavaid arvandmeid paneb visuaalsete vahenditega väga selge ja toreda vormiga inimestele nii-öelda söödavaks, loetavaks, kaasa elatavaks. Et see kõik on tore näha ja see kindlasti toob neid arvandmeid ja seda teadmist inimestele lähemale. Või veel üks näide. Küllap olete mõnigi teist kasutanud arved.ee siis sellist süsteemi, mis võimaldab kõiki arveid elektrooniliselt ühes kohas teha. Jällegi suurepärane töö, tohutu pingutus, mis selle taga kindlasti on ja kui mugavaks see teeb elu. Võib-olla pange ka tähele, mis moodi siin keelt kasutatakse. Ilmselt on taotlus olnud kasutada kõnekeelt, aga räägime keelest veel. See on üks vahva näide disaini auhindade võistluselt, pronksi saanud töö, vali parem minevik. Ja kes selle näitusele ei jõudnud, siis ehk teevad nad seda kunagi uuesti. Ja me saame kõik nii-öelda mitut pidi
jagada infot ja koguda infot ja sellest õppida. Kas pole see need kõik suurepärased erinevad võimalused? Aga see, kuidas riik inimesega suhtleb, riik ja inimene, kas see käib ülevalt alla või on võimalik selles kuidagi jõuda võrdsemale tasandile? Mis sugused need hoiakud on? Kas me kogeme seda distantseerunud hoiakut või tajume me empaatia? Tajume nii nagu selgekeele liikumise patroon Ülemadis enne mainis, tajume seda, et maksuamet võib pöörduda inimese poole teistmoodi. Ta võib öelda palun ja võib öelda tänan ja mitte midagi ei juhtu ja inimene tegelikult toimib palju rõõmsama meelega hoopis selliste pöördumiste peale. Ja see kehtib ju kõikjal. Aga võib öelda, et keel tegelikult ongi see, mis kõiki neid erinevaid tasandeid ühendab ja väljendab. Ja see ongi see meie sama emakeel, meie eesti keel. Mida täpsem, mida selgem, mida korrektsem, seda mugavam, seda sõbralikum, seda lihtsam. Aga vaatame siis, kuidas me seda oma keelt kasutame. Eks me teame ju kõik, et kõik saab alguse seadusest. See on ülim tekst. See hakkab mõjutama kõiki alumisi tasandeid. Võime küsida, kellele seadusi kirjutatakse. Ravikindlustuse seadus. Lihtsalt üks näide. Üks lause. Ma tahan võib-olla teada, mis määral ma saan mingile ravimile soodustust. Ja hakkan lugema. Mõjuvad põhjused. Siis on palju viiteid. Mis on ühekordne sissevedu ja kasutamisluba. Ja siis veel ravimi jaamüügind, välja arvatud oma osalase alusmäär. Nende seadustega on ju see probleem, et seda ju tsiteerivad paljud ametnikud. Me saame ka seaduste otse tsitaate oma vastuskirjades. Nagu näiteks see. Oli lihtne rahaküsimise küsimus, aga vastus ei olnud nii väga lihtne. Kõigepealt oli terve lehekülg tohutult viiteid erinevatele seadustele, dokumentidele. Ja lõpuks oli selline vastus, et mitukümmend inimest ei suutnudki aru saada, kas siis raha sai või ei saanud. See kiri käivitas sel sügisel Maalehes ühe artiklite sarja. Võib-olla panite ka seda tähele. Kommentaare küsiti nii õiguskansler Ülle Madiselt kui ka meilt. Aga mis on siin juures selline hea asi või samm selguse poole on see, et alguses seda kirja ei esitatud nimeliselt, see esitati anonüümselt, aga see vallavalitsus tundis selle kirja ära. Ta pöördus toimetusse ja lubas keelekasutust parandada. Jurist aitab. Kuna meil seadus on sellised, nagu te alguses nägite, et me ise neist aru ei saa, siis me pöördume abisaamiseks juristi poole näiteks. Et see on selline lehekülg, kus on korduma kippuvad küsimused ja siin on näiteks vanema hüvitise teema, et mis siis 2018. aastast muutus. See puudutab väga paljusid inimesi, ju paljusid noori inimesi. Kui me nüüd loeme, ma loen teile ette, võib-olla see on liiga väikses kirjas siin, muutus põhimõte, et üle vanema hüvitise määra töist tulu teenival vanemal vähendatakse vanema hüvitist iga kahe üle pooleteist kordse hüvitise määra teenitud euro kohta ühe euro võrra. Nüüdsest võib vanem teeneda töist tulu pooleteist kordse keskmise palga ulatuses ilma, et isiku vanema hüvitist vähendataks. Siin all on ka valem, võib-olla mõnda aitab see, aga mina sellest selgitusest aru ei saa. Ja ma kahjuks jään siis abita, et mind see ei aita see leht. Ja see on kurb. Vahel meeldib meile selliseid lihtsaid mõtteid hästi keeruliselt kirja panna. Et võib-olla siis on uhkem. Ja võib-olla ka inimesele mingid sõnad hästi meeldivad, et ta tahab neid hästi palju korrata. Või siis on see termini püsikindluse teema siin.
no kuidas seda öelda? Hinnatakse kõike asjakohaseid mõjusid. Nagu pakkus ka see inimene, kes selle lause meile saatis muide veebruaris kampaania märka kantseliiti raames. Oli juba hommikul ka juttu, Ülle Madise viitas sellele, et me peame ikkagi rääkima oma keeles, oma emakeeles. Aga kahjuks on meil juba riigiasutusi, kus räägitakse ja kirjutatakse segakeeles. See on mingites valdkondades, aga kahjuks see ei ole see, et nad räägivad oma vahel ainult niimoodi või kirjutavad, kuigi nad ise ütlevad, et nad saavad siis üksteisest paremini aru. Vaid sellised tekstid lähevad ka majast välja inimestega suhtlemisel. Ja siis on juba kurb, et meil on olemas palju eriala sõnastike baase, kus ka leiab eestikeelsed vasted ja kui need vasted ei ole, siis tuleb selles valdkonnas need lihtsalt luua. Ja siis see hoolimise küsimus, et inimlikus küsimus ka, mis on selge keele juures väga oluline, lapsi teenusele panema, et me peame oma sõnakasutust ja sõnaseadmise juures ka selle peale mõtlema, et see kõlaks hoolivalt ja inimlikult. Seda saab palju inimlikumalt väljendada. See pilt oli ajakirjanduses mõni aeg tagasi. Keegi on sattunud Kohtla-Järvele, sellele uuele toredale ristmikule. Siis kuhu teie sõidate selle tee pealt? Tahaks ju sõita otse nii väga, aga ei tohi. Ametnike vastus inimeste pahandamisele oli see, et aga kõik on korras ja midagi muuta ei ole vaja. Ehk siis tegelikult inimeste tagasiside seda kuulda ei võeta ja seis on endiselt selline. Seegi on näide selgest keelest ja suhtlusest ametniku inimese vahel. Ja teine näide, mis ju ka üsna legendaarne, eriti armas on see ämbriga proua seal. Eesti inimene on hästi lehitlik, et kui tal on vaja, no siis ta teeb selle asja ära, raha on ju vaja kätte saada. Võtan kodust kaasa. Ja päris mitu kuud seisis see automaat, panga automaat seal kõrgel üleval. Nüüd kuuldavasti on ta oma asukohta vahetanud. Ja tegelikult meenus mulle telesaade, et võimalik vaid Venemaal. Tegemist on räpinaga, miks kaugel pealinnast. Aga kõike seda eelnevalt kokkuvõttes, need suurepärased võimalusi, mis meil on. Ja siis seda, kus ikka veel on vajakajäämisi, kus on ühtedest puudu, seda tahaks kokkuvõtta selle mõttega, et Eestil tegelikult on hästi suur potentsiaal ja suur võimalus saada teerajajaks või luua oma väike selge riik, tõhuselt toimiv ja inimlikult hooliv. Eks siis see on nagu käega katsutav, see ei ole kuigi nii kaugel. Ja mõnes mõttes, mida rohkem sellest rääkida, seda teadvustada, sellest kirjutada, üksteist julgustada, seda lähemale see ka tuleb meile, kas pole nii. Ja taust on meil ka tegelikult täitsa tugev, millene toetuda, et see on nüüd üks värske dokument, õiguspoliitika põhialused aastani 2030. Ja selles on üsna hästi öeldud, miks selget keelt vaja on ja eriti meeldib mulle see teine esile tõste siin, et arusaadavust kasutajate peal testida. See tähendab seda, et seaduse keelt, seaduse teksti on kuskil justiitsministeeriumis kellelgi mõte midagi testima hakata või katsetama või kuidas iganes me seda siis väljendame. Aga mõelge, kui see tõesti teoks saab ja ühel päeval hakatakse anduma inimestele lugeda seaduseelnõude teksti, et küsida nende käest, et saad sa aru või ei saa aru. Nii lihtne see ei olekski. Ja võibolla see ka ühel päeval nii on. Aga kõige selle juures on hea veel see, et kui inimene saab seadusest aru, siis ta oskab seda paremini järgida. Kui ma mõistan, siis ma usaldan, nii nagu ütles president. Rahvusvaheline selgekeele kogukond on kokku leppinud pikkade vaidluste järel selgekeele määratluse. Ehk siis
ikka jälle seda mõtet üle lugedes jõuame me selleni, et siin on kirjas kõige olulisem. Selges keeles sõnum, selge tekst, selge ükskõik milline info. On selge siis sellisel juhul, kui nii sõnastus, kui ülesehitus, kui kujundus on niisugune, et selle sihtrühm leiab vajaliku teabe kiiresti ülesse, saab sellest kohe aru ja suudab selle põhjal tegutseda. Ehk siis ma saan aru ja ma tegutsen, sest tavaliselt riik ju eeldab minult seda, et ma kuidagi tegutsen. Et kui pidada seda oma kuklas meeles ükskõik millist ametliku infot kirjutades, siis juba on tulemus parem. Kellele ma kirjutan? Ja tegelikult maailmas on seda asja juba ammu tehtud, aastakümneid tehtud ja see slaid on tegelikult meile lihtsalt julgustuseks, et kui teised on saanud hakkama, siis saame meie ka, et mitmel pool, eriti näiteks Norras, kus on inimestel palju raha, on jõutud selge keele kampaaniaga kiiresti kõige kõrgemale tasandile, ehk siis on loodud mail seadused, mille põhjal edaspidi seaduseelnõusid koostatakse. On ees olemas selline asi, millest lähtuda. Ja ei ole enam kellegi võimalik öelda, et ma kirjutan nii nagu vanasti või teen copy-paste sellest, mis moodi on alati olnud ja alati tehtud. Ehk siis seadus ja inimene, seadus mõjutab inimest läbi väga paljude tasandite. Ministeerium, riigiasutus, kohalik omavalitsus, kõik võimalikud ettevõtted, asutused, kindlasti ajakirjandus, kindlasti õigusabi, juristid. Ja kõik see, kõik need vahetasandid tegelikult võtavad oma sõnastuse suures osas, just selle ametliku sõnastuse, sellest, kuidas seadus neile ette annab. Sellest, mida seadus soovitab. Ehk mida selgem on seadus, mida kõrgemal tasandil on jutud selgeks ja läbimõeldud, seda kergem on algul toimetada kõikide ülevalt alla. Aga pärast kõikide väärtuslike ideede kokkukogumist me anname täna õhtul üle ka ju selle aasta selge sõnumi auhinnad. Ja tõesti kuues aasta see võistlus meil juba toimus ja kõige nende kuue aasta jooksul on meile esitatud ligi 500 võistlustööd. Et mõelge, Eesti kontekstis on seda ikka väga palju. See tähendab, et kõik need inimesed on, kes natuke vähemal, aga kes ka rohkemal määral mõelnud selle kasutaja peale, kellele nad oma sõnumit koostavad. Ja senised viis selge sõnumi edendajat on olnud sellised väärikad asutused nagu Tervisarengu Instituut, Riigimetsa Majandamise Keskus, Maksu- ja Tolliamet, Päästeamet ning Riigikontroll, kes siis täna selle auhinna tahvli koju viib, eks siis näeme hiljem. Aga Tervisarengu Instituut on olnud selline asutus, kes on lahkunud seni iga kord auhinna tahvliga. Kas ka täna? Näeme hiljem. Küllap olete tähele pannud nende paljusid kampaaniaid, mis mõjutavad meid rohkem liikuma, tervislikumalt toituma, vähem tarvitama alkoholi ja muid meelemürke, mitte suitsetama ja nii edasi. Või siis ajakirjandus. Kellel on ka väga suur roll meie keelekasutuse kujundamisel. Meie hulgas on väga palju selliseid ajakirjanike, kes oma sõnaseadmist väga oluliseks peavad, oma sõnumiselgust ja oleme neid ka siin võistlusel tunnustanud. Näiteks Vikerraadio rubriik Teadusuudis. See on hea näide selle kohta, kuidas keerulist teadusuudist panna kõigile mõistetavasse selgesse keelde. Või peresaade Vikerraadios samuti või Plektrum ETV2. Et hästi hea meel on selle üle, et on palju
selge sõnaga ajakirjanikke. Või siis veel mõned näited, et oleme ka pildikategoorias annud sellistele päevakajalistele karikatuuridele. Oleme neid esile tõstnud, et kust meil põhisõnum tuleb pildina. Ja selline väga aktuaalne ka, et ta dokumentid jõudis korda ajada, aga teenust kahjuks ei saanudki. Või siis kaasamise käsiraamat, mis annab häid elulisi näiteid, kuidas siis inimesi kaasata rohkem ühiskonna ellu. Või ka Maanteeameti väga erinevad kampaaniad, mis on alati meie tänavapildis silmatorkavad ja nad peavadki olema. Ja veel üks näide, see on Tallinna jalgratta teede kaardi rakendus, kus siis jalgratturid saavad ära märkida probleemseid kohti. Aga selge keele nõustaja kõige suurem unistus on alati see, kui üks asutus tervenisti alates juhtkonnast tahab muuta oma keelekasutust sõbralikumaks ja selgemaks. Ja meil on olnud suur rõõm ja suur au teha koostööd Eesti Haigekassaga, kes paar aastat tagasi otsustas oma strateegiat väga palju muuta, tellis kommunikatsioonianalüüsi ja on tellinud ka selgekeele koolitusi. Oleme nendega koostöös teinud ka väikese selgekeele sõnastiku ja loodetavasti see koostöö jätkub. Ehk siis ikka ülevalt alla, see on see, kuidas peaks õpetama selgekeele siin. Ja teine näide, vana hea maksu- ja tolliamet, kes vahepeal oli üsna väsinud juba sellest meie kiitmisest, aga kiidame teid ikka jälle, et see, kuidas käsuasutusest teenindusasutuseks saada, see kahtlemata on tähelepanu ja äramärkimist väärt. Ja huvitav on see, et näiteks Soome maksu- ja tolliamet teeb täpselt sama tööd, mida Eesti oma millegi pärast. Just see, et kui riigil on vaja inimeste käest raha kätte saada, siis nad suudavad oma sõnumid selgemaks saada. See on hea motivaator. Ja siin üks väike ülevaade nendest asutustest, kes on tellinud selgekeele koolituse, kes on seda kuidagi vajalikuks pidanud ja kellele me oleme siis teinud neid pikemaid või lühemaid selgekeelset mõtlemist tutvustavaid koolitusi. Aga unistame siis, kuidas võiks Eestis saada üks selgekeelne e-riik. Ehk jõuame me kunagi nii kaugele, et meil on selges keeles mailseadused ja kasutatavusuuringud seadustel. Ehk on kunagi olemas maildokumentid ja selgekeele veebiplatvorm. Ehk pakutakse koolitusprogramme, mitte üksikuid koolitusi asutustele ja miks mitte ka koolilastele. Nagu suurepärane näide on olnud VHK, kes on juba maaste madalast teinud kooliõpilastega sellist süvendatud selgekeele õppimist. Ja selgekeele kampaania, et võiks öelda, et selgekeel on Eestis popp. See võiks ju nii olla. Ja kindlasti valgustunud tippjuhid. See on see, mille kaudu saab kõige kergemini asju ajada. Aga õnneks neid on ja häid näiteid on siin tänagi. Nii et see, kuhu me täna võiksime välja jõuda, kui nüüd väga suurelt unistada, et kas võiks sündida mingi koostöökokkuleppe, mingi selgekeele manifest, uued koostöövormid, et kuidas me astume ideekorjest, mis siin õige varsti peale hakkab, või tegelikke samme, kuidas me seda teeme, see on see küsimus. Kuidas võiks Eestis saada inimkeelsem, hoolivam, eestikeelne riik. Soovime siis inspireerivat arvamuskoda kõigile ja palju häid mõtteid. Aitäh!